Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. You expired, Jesus, but the source of life gushed forth for the souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fount of life, unfathomable divine mercy, envelop the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which gushed forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered from Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day he rose again. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen.
all the world. Amen.
O blood and water, which gush forth from the heart of Jesus, as a fountain of mercy for us, I trust in you. Eternal God, in whom mercy is endless and the treasury of compassion inaccessible, look kindly upon us and increase your mercy in us, that in difficult moments we might not despair nor become despondent, but with great confidence submit ourselves to your holy will, which is love and mercy itself. Jesus, King of mercy, I trust in you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
kaya katang nobinaryo. Kilagyanig pa po ng anak po ng Espiritu Santo. Amen. O Jesus, pibata mo imaragul a kasakitan, ba maginyang mayan in krus ni ketawan, at kami mirinang kay masampat a kabiyayan. O Ginoong menakbus kaya kami, Epay epayla nasa sa ulimi, pakiramdaman mo sa po ing panalangin mit aklis kaya ka. Ding marawak ame marusa kaya ka, pinakura ka king krus. Antemong kriminal, kinawakan danom, at din tampalasan, dininanda kang aslam, asemutanan at do. Itinaman kalibakandat pamamalkara rakeka, ya imimye kaligtasan kaya kami. O Ginoong menakbus kaya kami, epayla sa ulimi, pakiramdaman mo sa po ing panalangin mit aklis kaya ka. King Kalbaryo, tikyana ka ningalagad mo, kaya beya ingindong Birhen Maria. Tinangisla kabang ikami, agyang kapatak mo manglua, alakin tatangis keka. Pauli daring kasalanan mi, king kapamilataning Birhen Maria, adwan mi impatawad mo't pakalolo. O Ginoong menakbus kaya kami, epayla sa ulimi, pakiramdaman mo sa po ing panalangin mit aklis kaya ka. Mete ka, kay ba't daring amano mo, ikpa, karinggamat mo, ipanibala kay ing kanakong espiritu, may gabakyay tabing nin templo, may ralamdong miya iyato, miyat dana lang takot, ding may marusa kaya ka. Dapat king kamatayan mo Gino, dininan mo kayang bayong biye at sikanan, ba makatuki kaming mitmong katapatan kaya ka, at mirinang kaming dake, kim pamanalakad mong pasibayo, iba't karing mete. O Ginoong menakbus kaya kami, epayla sa ulimi, pakiramdaman mo sa po ing panalangin mit aklis kaya ka. Sikladam. Uli daring kasalanan, adepatan ko. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Uli ning kasalanan, dimpengari ko, kapatad at kakaluguran. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Uli ning kasalanan, ning mabilo gayato. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Uli ning ketasan loob at kesyasan din puso mi. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Uli ning kama at palibuntok. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Uli ning kapalmuran. Pakalulo Ginoo, pakalulo.
ulining pamangiling, at kayalang-galang karingal Domingo at piyesta. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Ulining kapanakawan ang pondapat ay matulid. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Paulining kanawangan at iskandalo. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Ulining makapangilabot a kasalanan, alalabag king katuliran, kimbering kontrasektiba at in abortion. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Ulining abuso at kapanyiran, agagawan din tao king yato at king kalikasan. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli da rin kapatad ming mga salanta karing kalamidad. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning pamangamit at pamanulak karing marawa kabisyo, lalo na kindroga. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning pamandakurak kindangalan da rin tao, kapamilataning prostitution at pamanabuso karing anak. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning pamanabuso at kaya lang masabal, karing kapatad ming katutubong Pilipino. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning gera at terorismo, kilobatwal ning bansami. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning pamanyapat kasalanan at pamakundangan kimparan tao. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning pamanyalangsang kin Santa Iglesia. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning pamanupat, karing pamag-ayuno at abstinensya. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning dewakan amanyira kin bieda rin talasawa. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning kaya lang masabal ding pengari. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning era paminto ding anak. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning pamanyalangsang kin Santo Papa. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning kalapastanganan ang mararapat, laban karing obispo, pari, religyoso at madre, ang makadawon kin Diyos. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning kapalmuran na mararapat, karing kekang larawan. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning kayalang-galang karing pisamban. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli daring abuso at marok, apamangamit karing sakramento. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning dewa kanding kasulatan, amalmura kin Diyos. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ring kapatad ming Kristiyano, karing aliwang sekta at kasalpantayanan, amikawani kingindong Santa Iglesia Katolika. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ring Kristiyano, aurong sulong alop. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ring makasalanan, amisasakwil king grasya. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ring pakakalulong mahingalo. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli daring sablang magkakasakit akaladwa king purgatorio. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli rin sablang daralan kasakitan. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Esa mikawani kako kapilanman, ingaslag ding divinong matamu. Itani kalami king pasbuling tabernakulo, ing salawayan kong puso. Ninumapin nga ng kukutang San Pablo, ingating upayang ikawani na kami, king ketang lugod o Kristo. Ing kaligaligan, ing kasakitan, ing pangalupig, ing danop, ing kalubasan, ing panganib, o ing kamatayan. Dapta mo sapo ing panamdamana, ing makaluko ng api, ning malasinda, at king pamangilala na, king kayalanang pasalamat, ampong king kapanyalansangan adaraptana. Malasoya sa aking sindak, tumagi siya sa sumisi, at magkapilit magbayo, at miya king sintamu, yanasa. Pamigunam, ing sugat ng Yesus king kailinang gamat. Luklok tamo po. Pamamasang iba't king ebanghelyo ng San Mateo. Nga ng Jesus karela, nung ingkaya kang gamat yung maging sangkan, ningkaya kang pamikasala,
Ututan me at iyugse. Mayap ang epalak ing kabatingan kang metong atakde, kesa aking alayang bawas ing katawan mong miyugse king impyerno. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Nanuya ing gamit ning gamat. Nanu ing daralamu karingke kang gamat. Kunan tayo ing sarili tamo. Sa sambang kepo o kalugod-lugod ay Jesus ko, ing malasugat ning gamat mong kaili, at pasalamat ko kaya ka, uling tinggap me, uli ning lugod mo kako. Alang-alang king daya abibo mo, uli na. Pagkalaman mo kung meto nga malablab a kapalsintan, at ipatawad mo ing sablang kapanyalansangan ko kaya ka, king sabil kong dapat. Ipamiyo tsuka banwa, misamban niya in lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. Ni pamintuan niya in lugmo kaya tiking suli pantibanwa. Ing kakanan mi hingal doldoy, ibiyem mo kaya kami hingal dogeni. Ang puaning patawad mo kaya kami, sala mi kaya ka. Antay pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga im kaya paisaul, kintuksun, naikabos mo kami, king marok amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasyo, ing ginun Diyos at kaya ka. Nuan ko karing sablang babae, manya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, hindi ng Diyos, ipanalain mo kaya makasalanan. Ngayon ang po ang king oras ning kamatayan mi, amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Ante mo'y sadyaran ligaya, iba't king kamamulan, nginit kapilanman manggamang king alananga. Amen. Panalangin. Apong Mama Kalulo, dadalawan lakat sa samban. Sisisyan ko pong mataktak, kinlub ko, ing maralas kong pamagkulang kaya ka. Uli ning eko mi pamanupad king malmong kautusan. Ginoo, atulan mo ko, uli ning pamikasala ko, nune, uli ning pakalulo mo. Tinipakaput te payla saketi, sulit, bamukeng at busan, king pamikasalami. Linisan mo ko po, king pamangumpisal ko, king sawop na ning grasya mo. O Jesus, sinabi mo, manyawad kayo at mirinan kayo, malintun kayo at manakit kayo, mawus kayo at mibuklatanan kayo. Ipanigapo ko po ngini kaya kayo, ing pagkaluban nyo ko, ing lugod nyo, ban aluguran ko lang dalise, ding para kong taong. Antimo ing yuyutos yu. Luguran me ing para mong tao, antimo ing lugod mo, ing sarili mo, at ita ing lugod mo kanako. Pasibayo Ginoo, adwang ko po ing ipagkalub me ing lugod mo kanako, itiya ing tula ko, itiya ing imbut ko. Amen. Amen. Panalangin kang apong Mama Kalulo. Lalapit ko kaya ka, o apong Mama Kalulo. Kambening beyatan ning kaladwa ko. Kambening lingas-ngas at pigagap ko. Kambening kapag subukan, aarapan ko. Kambening bagay liligali, kimpuso ko at kaisipan ko. Kambeda rin pamangailangan da rin taong kaluguran ko. Kambening pamikasalat kainan ko. Kambening mabuli akong kasalpantayanan. Kambening mabut kong kapanaligan. Kambening dimut kong lugod. Lalapit ko kaya ka nung makananong lepitana ka, nitang babaeng kakayagasan daya. Bang kalupa na atagkil ke agyang inglaylayan mo, ning imalan mo at kumayap ko. Lalapit ko kaya ka nung makananong lepitana ka, nitan taong makiketong, bang tagkilan mukot pakayapan, balinisan mukot kaladwat katawan, bandinan mo kong bayong biye at parasan.
Lalapit ko la naman kaya ka ring pakamalang kukimbye. Kalupadaretan taong may mitbit ketang paralitiko. At may busbus kem bubungan dat ikuldas de. At ilapit kaya kay itang kakaluguran dang ating kapansanan. Ako man po Ginoo, duri ko sang ilapit kaya ka, ding kaluguran ko kimbye. Bang ilaman, damdaman doring amano mong makapasno, at bang ingupaya ning kala mo, mumyeba yung sikanan, karintod dang mangalgal, at may bugdang masiralo. Bang inalamitakit pa si bayo, o malili kim paglakad da. Lalapit ko kaya ko, o wapong mama kalolo, nung makananin nakanlepitan ni tambabaying kanineya. Amig pakalunos alang-alang king masakit ay anak na, at may nalig kindegulan ng puso mo. Ning lunos mo, at masabal ka rin, akarapat, kalupa na lalapit kong anting asong maninaya. Kimpamangan ang mababalag, kilamesa ning kayang amo. Lalapit ko kaya ka kalupananitang babaeng may kasala, umeda ng basibasan, detan taong mapanusga. Ulimbalo kong mapaglunos ka, at ikamong bukod makapangap mo, kisablang kakulangan ko. Ikamong bukod ing makapanakap, king kamaranayang ko. Ikamong bukod ing makapapibangon ka na ko, iba't kim pangalukmok ko. Lalapit ko kaya ka kalupanan San Pedro, inyang pepakit ka kaya, at may bugyang lumbog kindinena, inyang ikat mengmengan. At may pasyag pasibayo, kinlugod na, sumagid ng gewa ng pamaglingad kaya ka. Lalapit ko kaya ka ang timoretang alagad king imawos, bang kalupada, kaya bera ka kim paglakad ko, at alasdas ko sablang mga palyari kim biye ko, at bangking kapamilatan din banal mong amano, impuso kong dirimla at daralumdum, mikapaliya at miyaslagan sala, at bang akilalada ka, potang kasuluda ka, at mirinang kunsika ng loob, marap pa si bayo, karimbage tatakasang ko. Susuko ko kaya ka, o hapong mama kalulu, insablang ka na ko, uling ikamo'y bukod, ingino ko, at Diyos ning biye ko. Ika mabibiye at magari kang beningig pa, at ning Espiritu Santo, manggaman king alananga. Amen. Luklok tampo, paganak ka, ing larawan ng apong mama kalulu, yapin ing larawan ng Yesus, ang makaburol, ing santo enchero. Ing makaburol a Yesus, eya menatiling mete, nune sinubiyang mebye. In panalangin tamo, sana mapupupos, king pangamate ng Yesus, nune miras king pamanalakad ng pasibayo, iba't karing mete, ing pamanyubli ng mebye. Ing lungkot ng tao, sa miraras, king pamagmalun, nune kalupa ng Mariang Induna, at Maria Magdalena at ding apostol, mapupus king tula, ulining pamanyubling mebye. Ing biyaning tao, mapupus king kamatayan, nune painturuya, king ligaya banwa. Makirake king pamanyubli ng mebye ng genuta mo. Nga na sinabi ring anghel, bakit panintunan niya busalda ring mete ing mabye? Alayo keti, sinubli ng mebye. Kilagyo ng papo ng anak po yung Espiritu Santo. Amen.
Ikain tatalan, kingke kaming kabiyayan, ampong kapalaran, apo mapakalulu, pakiramdaman mo ko, kekang pakalulu, ibe mo kako, tatangkap, walang alam mong kayang punan, emo ko kabusta, o Diyos kong malang. Lagyan ni Papa, Anak po yung Espiritu Santo. Amen.
Kapagapanapon po kaya kayo pasibayo. Kapasalamatan da po di Belinda de Leon Meredith, Rosalina Esteban and family, Dennis and Yoli Pineda and family, Danico and Kim Pineda and family, Dale and Jess and Joaquin Pineda, Puring Miranda and family, Rolly and Gina Miranda and family, Ferdinand and Dolly Salalila and family, Sedi and Ena Salalila and family, Risa and Del Mendoza and family, George and Joyce Miranda and family, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Rosel Pineda, Tay and JP Cueco, Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Torno and Aligip family, Mr. and Mrs. Purisima Arosena and family, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Basilio Tan and Pino family, Iko and Baluyot family, Becky Aguilar and family, Tanueco and Enriquez family, Rolino Tobias, Serepino David. Aldona pong Kebayitan, Jocelyn Antigo, Adelisa Austria, Reli Cunanan, Duelcar Pangilinan. At ing kapag nasanda po di Jules Rosen Esteban, Osalito Esteban and family, Claire Chira Cortez, Pacho Tomas Cortez, Rael and Kia Cortez, Ariel Kayla Ocampo, Maria Loreta Sochanco and family, Mr. and Mrs. R.J. Lobo and family, Michael M.Y. Eni Sonchaco and family, Dennis Marijuan Chua, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Richard and Chona Yumul and family, Martina Aileen de las Alas, Gerald Sibayan, Lovely Canlas, Aurora Dongka and family, Milagros Jamson and family, Luz Aison and family, Bobby Cortez and family, Roel Dison and family, Mayju and family, Monel Mayju, Christine Angela, Demara and family, Shirley Meredith Kayanan and family, Nikelin De Leon, Bulawan, Caramela and Erlinda Vicente and family, Corazon Saldi and family, Mariette Passion, Corinne and Ron Pino, Malu Shepenko and family, Ivory Suarez and family, Mr. and Mrs. Roel Dison and family. Net Dongka, Erwin Katakutan and family, Elaine Katakutan, Edith and Yuto Yoshida, Eric and Erin Yuna Laksamana, Rogie Enriquez, Raymond Arcela and family, Nano and Endo family, Jairus Seng and family and company. King kapaldananda po di Elizabeth Denaraile, Roel Bunag, Mapi and Shem Dongo, Miko Manalastas, Adoracion M. Karingal, Leonardo Malig, Bernie Intal, Florentino Anson, Adelpa Angeles, Rosalinda Dato, Ertiamson,
Chris Jessica Marie Abel Tanueco, Reverendo Padre Raul de los Santos, Rupina Encerelo de Leon, Candelaria Joseph. Ipangaditala ng puding kapatatamong mayang nabi, lalong-lalo na Iluminada, Pigyaw, Roman Gyaw Sr., Antonio Gyaw, Juanita Puri, Daniel Janet Denaile, Angelito Suarez, Rosita Bondok, Carmelo Lasatin Sr., Manuel Sotianco, Irene Sotianco, Vicente Pineda, Rupo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tubera, Dolores Calulo, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatanya Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Abendaño, Amanda Saguban, Marieta Abendaño, Vicente Buenavista, Saturnino Carmelino, Eusebia Alenigue, Maria Torno, Luis Torno, Robert Masangkay, Eleuterio Belen, Benjamin Isaac, Pelisa, Reynaldo, Conchita Vergara, Rafael Vergara, Dominador Dizon, Isidro Vicente, Tito Saldi, Justin Yutok, Patrick Jonas de Guzman, Alberto Passion, Emilio Dongka, Antonio Dongka, Edita Punsalan, Ernesto Aurea Punsalan, Alfredo Aison, Amelia Giao, Ignacio Giao, Brido Cortez, Elisa Cortez, Gabriel Coronel, Vicente Maria Pablo Tan, Irene, Juanita Basilio, Orlando Deirit, Ella Sheldon Shipenko, Criselda Aison, Eduardo Morales, Enrique Enliolina Maglangke, Efren Enriquez, Edmond Tanueco, Angelo M. Purificacion David, Manuel N. Milagros Dizon, Flora Dizon, Lamberto Mendoza, Linda Calare, Lisa Dizon, Juanita Maglalang, Antonio Manalo, at din sa Blanca Ladua na mangailangan Kim Pakalulo ning Gino. Inkiyakatampong magmisaya ni Reverendo Padre Erwin Justin C. Pineda.
Amanting meto nga pamilya, miti punta mo kilagyo ng ipampo ni nga nakampoing banal na Espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutang Jesucristo, ing lugod ning Dios sa ting pamakiyagom ning banal na Espiritu, paratiya sanang mantabe kay kayungan. At kaya kaante mo rin. Maggrasyang sisilimpu kay kayungan. Magrasyang sisilimpuha mo. Kaniti pong aldo, pag masosyan tayo, ing kanam ng aldo, ning nobenaryong parangal, para king daratang ng kapiestan, apong mapamakalulo. Kaluguran na kapatad, kimit mong kapakumbaban, idalong tamo kang apoy, kayadwanan da rin kaya katamong puso, lalong-lalo na ing kaya katamong kapagnasan, para king kapaldanan, emuning katawan, nunening espiritu. Para karetang pinandi, tanong no ka rin magkulang tamo kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos, manyawad tamong ining kapatawaran at pakalulo. Itamongan po, magkumpisal ko, king Diyos sa may mayo. payan totoo, at kay kapatad, uling may kasala kumbina, king isip amano at dapat, at mayayaliwang kakulangan. Ulinitay pag na po ko ka Santa Mariang Kapilamang Birhen, karin sa Blang Angelang Ponsanto, at kay kapatad, ipanalain niyo ko king Diyos sa ginutamo. Ing Diyos sa mayo payang totoo pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alanangka. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, pigkalumeing beyanting kalam ibat keka. Manatili sanang susulong itibang idayo na kami king kamatayan at idala na king painturo king kasalpantayanan, kapanayan at lugod. Papanatilyan mo king mabiyek ang Kristo Jesus. Papanatilyan mo king makabante king panalangin at tapat karing kayang turo ang kaking mibulalag kaya kami, ing kekang ligaya. Itiadwan mi kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang ibot, king sulat ng San Pablo, karing tao, Efeso. Maging maganakakayusano, at mapaglunos king metong, at mipapamatawad kayo, antimo ing pamamatawad na kaya kayo, ning Diyos, king kapamilatan ng Kristo. Antina ning anak na kayong pakamalan ning Diyos, tularan niya. Mibiyebye kayong mitmong lugod, antimo i Kristo. Uli na ning kaluguran na katamo. Dinaon na imbyena, bilang masamyong ayin at sakripisyong makaligaya king Diyos. Pinili na kayo ng Diyos, inya sukat mabanggit man busalyo, ina namang bage, inggil king pamaki pangalugod, karinatan o kasakiman. Antimurin, ina namang bage manong, o salitang alang kabaldugan, at pamamiro, aala king lugal. Nune, pasalamat kayo king Diyos. Baluyo king alalang dake king kayarian ng Kristo at ning Diyos. Din taong makipangalugod, marinat apamibiyebye o sakim. Uling ing kasakiman, antiya naman pamanyambang idolo. Kayo pa'y pirahit kenuman, king kapamilatan ning mga santingdang amano. Uling king dapat aanti kaniti, karinya mikakasbuin Diyos, karing taong maminto kayo. Inya, kayo makyabe karela, king panahon na milabas, at yu kayo king karalumduman. Dapat ngeni, at yu kayo king sala na ning Diyos, uling at yu kayo king kinu. Mibibiya kayo, antimo insukat dandaptan, ding taong at yu king sala. Ing amano ning kinu. Salamat king Diyos. Tularan niya ang Diyos anting pakamalan ng anak. Tularan niya yung Diyos anting pakamala ng anak. Mapalad siya in tawong makiramdam king kuyusok dareng marok adaraptan. Ni makikyabe king dapat ding makasalanan, ni makiluklukan man, karetang alang Diyos a katawan. Maburi na lang pibule-bulayan, ding kautusaning ginu, at kaya lang yagkas, aldo o bengiman. Tularan niya yung Diyos anting pakamala ng anak. Nengari yaking dutong at tutubo, lelening danuman, at mamugaya, king kayang kapanaunan. Sa giwalang parati ring kayang bulong, magtagumpe sa blanang daraptan. Tularan niya yung Diyos anting pakamala ng anak. Dapat ding marawak, ela makanyan. Se pulawaring pipayit-payit na ning angin. Ingatan niya ning Diyos, intawong makatuliran. Dapat intawong marawak, mirasyaking kapahamakan. Tularan niya yung Diyos anting pakamala ng anak. Parangalan tayo po'y maya pabalita.
Sopan mo kung kakulang nga intindihan, ding kekang kautusan, at ding dapat mong pagmulalan, kakong pibule-bulayan. Inggin manatiliya ke kayo. At kikantimuri. Pamamasaking maya pabalita ang pangkang San Lucas. Gaya kita. Misa na yaldoning Sabat, i Jesus at suya king sinagoga, tuturuya. Ating meto nga babae ka rin, alabi ng 8 banwang masakit, uli na ning marokay espiritong at tsukeya. Bukod tiya at eya bitasang makayat na. Inyang ikit ng Jesus, inaos ne at nga nakeya. Babae, kumayap na ka, king sakit mo. At timpak ng Jesus dinggamat na keya. Kanita mo rin may kayat na yung babae at pinurine ing Diyos. Dapat mimwaya ing manibala king sinagoga. Uling menulo yung masakit ni Jesus king aldona ning Sabat. Inya sinabi na karing tao. Ating ana mayaldo sukat tang magobra. Datang koketi karing aldo bang Paulo. At kingaldo ning Sabat. May kibating Gino, hipokrita, eyewari kakalagan king koral ling kekong baka o asno at painuman agyang aldona ning Sabat. Ing babaeng iti, metong yang lahi ng Abraham. Ginapos ng Satanas kilubding 18 banwa. Ewari karampatan, ing kalagan niya agyang king aldo na ning Sabat. May pakarinela ring sablang kalabana king kayang pakibat. At may sayala ring sabla king hanggang makapagmulalang depat na. Ing maya pabalita ning Ginoo. Pasibayo po magrasyang bengi kaya kayungan. Pakigrit yun naman po rin kasiping yung magrasyang bengi. Magrasyang bengi po. The truth will set you free. Madalas tayo pong daramdaman o sasabihan iti. Kareta pong taong balota mong ating sasalikot. Detang taong sala sa likot. Pauli na po ning takot. Ding taong mabibiyeking dalumdum at kalaraman. The truth will set you free. Dapat para kaya katamong Kristiyano ing pong katutuan, eya mo kabud konsepto, eya mo kabud amano, nunemetong yang Diyos, ami katawang tao, at atin yang lagyo, i Jesus, ing apong mapamakalulo.
John 14:16 says, Jesus said, I am the way, the truth, and the life. If the truth will set us free, then Jesus will set us free. Amen? Itimawa na katamong Jesus, iba't king takot, iba't king dalumdum, at iba't king kalaraman. Itimawa na katamong Jesus, pauli na ning kayang pakalulo. Itimawa na katamong apong mamakalulo. Amen. Palakpakan tayo po, iapo. Magumpisa po kanitang seminarista ko, bala pong mumuli kami misan pabulan aldo biyernes. O kaya naman po potang bakasyon, panikwanan ko po yung makasimba. Kini po king shrine ng apo. Ngayon kayo po, kaya beke po ima ko. Manalangin, mamapis, manyawad pakalulo. Pila na ako mo rin pong beses sinulat, kareta pong prayer request, kitang gulot at kinangwa karetang amanong pabakal, iba't king banal la kasulatan. Metong po karing inyawad ko kanita kang apo, yapin po yung misadsad at mayari ko, king pamagpari. At syuko po ngeni king arapan niyo, uling peki bata ng apo, ing panalangin ko. Salamat po, apo. Salamat po king kaya kayong pakalulo. Salamat uling ti mawa mo ko, karing takot at duda ko, na ako misadsad, na ako mayari, king pamagpari. Karakal po mumunta kini kang apo, lalong-lalo na po potang aldo biyernes, halos siya kami misingit, ding pong pila, karetang mamapis, ang gala po king kilwal, kiyata king dalan. Karakal na magdebosyon, karakal na manalangin, karakal amangailangang pakalulo. Nino po wari ding mangailangang pakalulo, iba't kang apo, emo po retang masakit, detang mayna, detang mangay nana, king biye, ding maliligalig, ding dakal na problema, ding bihag, at ding makasalanan. In humility, we come to Apo to plead for His mercy so that He will set us free. Kaluguran na kapatid, king pong mebas ang Ebanghelyo, dimdamtamo nung makananong pepakayapa ng Jesus ing metong ababay, alabi ng 8 banwang masakit, pauli na ning marok espiritong binihag kaya. Bukod diya po kano, nga na ng Ebanghelyo at ayaman makayat na. During that time, sickness or illness is associated with sin or with evil spirits. Inya naman po ring masakit. Tuturing dalang marinad, uling makasalanan la, o kaya naman alipinan dala ring demonyo. At Jesus po kayakit na kaniting babaeng masakit nga na babae. Kumayap na ka, king sakit mo. Timpak nong Jesus ring gamat na keya. At kanita mo rin, kinayap ya. Mitimawaying babae, iba't king pangagapos na king maroka espiritu, iba't king pangagapos na kasatanas. At kaybat may kayat naya ining babae at pinuri ne ing Diyos. Nung obserban nyo la po ring kera kalanda ring magdebusyon o manalangin kang apo, lalong-lalo na po atang aldo biyernes. Dakal po ring pakakalulo, pakakadukula, babayat la daralanan, babayat la daralan. Tahimtim lang manalangin, makasiklod, makaduko, arapan na nga po. Bekad uli na po ning problema daking pamilya. O kaya pauli na ning sakit na ning biye, o pangakutkut king utang. Pauli na po ning sakit, apanamdaman daking katawan. O kaya naman pauli na ring miyaliwang liligalig ka rin karelang konsensya at pauli na ning agawarang kasalanan. Elaman makayat na, elaman makatalanga, alalang ipagmaragol kang apo, marinela,
o kaya naman malungkot la. Dapat ngayon ni kaluguran na kapatad, sasabihanan ng Ginoong Yesus, kaya katamong maniwala kaya, kumayap tamo, kumayap kayo. Kumayap tamo, iba't king bayat na ning problema ning biye. Kumayap tamo, king sakit at sakit. Kumayap tamo, iba't king sugat, abunga na ning pamikasala. Amen? At ngeni, ing Ginoo, panamdaman yu po sanang tutumpak nala, ringgamat na karing buntok yu, karing balang metong kaya kayo, potang tinggapye king banal a komunyon, potang mamapis kayo, at potang pakasiklod kayo, arapan ng apong manalangin, sasabihan na kaya kayo, kumayap na ka, itimawa da ka, king beyata na, ning darala mo. Kaluguran na kapatad, patunayan taning pakalulo ng apo, lalong-lalo na niyang panahon na ning pandemya. Wa, dakal may nga mate, dakal may sakitan. Wa, may kasakit tamo, pero dakal lamo naman ding pekayapa na. Dakal lamo naman ding sidsad na. Pauli na ning kayang pakalulo, titak-ditak, timawa nakatamo. Pero sana yung pakalulo ng apo, penamdaman tayo, emo po anyang panahon ning pandemya. Emo po tang ating COVID, nune balang aldo na ning bieta mo. Timawa nakatamo, alimu king salot dune, pati king sakit at sakit na ning bieta mo. At potang penamdaman at tinggaptana ing pamipakayap ng apo. Sabi-sabeta mo po sanang may balik kaya. Sabi-sabeta mo kalupa na ning babae king ebanghelyo, bang kanita matna, bang kanita talangabanwa, bang pasalamat king kayang pakalulo. Apo will set us free, and Apo has set us free. Timawa nakatamo ning Diyos, iba't king pangagapos tamo king kasalanan, iba't king pangakabos tamo king marok, at iba't king pangagapos tamo king dalumdum adaralana ning sakit ning biye. Kaluguran na kapatad kaniti pong misa, lumapit tamo ka nga po, manyad king pamipakayap na, at busten tayang ipatong noring gamat na, karing buntok tamo, at malyari mo iti kapamilata ning kaya katamo kapakumbaban, at kapamilata na ning kaya katamong masampat at deposyon at kasalpantayanan. Kristo Jesus, apong mamakalulo, pakaluluwan mo kami. Amen. Talakad tamo po para king panalangin ding malda. Oy pa, dininan mo keng mata, bang akit ding pagmulalan king kekang lelangan, at bang akit at luguran mila, ringanggang kaparaming tao. Pakiramdaman mo rening panalangin mi para karing kekeng pamangailangan, at ding pamangailangan na ning mabilo gayato. Karing balang kayadwanan nga tamong manalangin, Ginoo pakiramdaman mo, ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo, impanalangin mi. Para karing pamuntok ning espiritual, agyagano sa ning Espiritu Santo, ba napakit de kaya katamu indalan, papunta kimbiye alanganga, kapamilatan ding karelang amano at dapat, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, impanalangin mi. Para ka rin pamuntok ning kekatang bansa, akit dasana intunerang pamangailangan, ding karelang sasakupan, balang milako pangagapus king kayalan kapayapan, kaayusan at kaunlaran, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, impanalangin mi. Para ka rin kapuspalad,
makatagpula sanang makakalagkanitang sisira king karelang paintungulan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para kaya katangang makatipon keti, ato parantasana ing kaya katang katungkulan, agpangking agyak ning Espiritu ning Diyos, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ngeni adwanta mo ing sarili tang kapagnasan. Idahon tamo mo naman king Diyos, king kaya katamong kapasalamatan at panalangin para king kaya katamong rektor na ning apong Mama Kalulu Shrine, iamong Rafi, para king regalo na ning benge ning pagmasosyana, ing kayang aldoning kebaitan. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. O ipa kapamilatanan ning kaya kang Espiritu, pakilala mo kaya kami ring kaya kang kalungkutan. At ding tunay ang kabaldugan, ding kaya kang tuntunan, bamilang ato paran. At apang ngayon tuliran ming mirakayanan, king kaya kang kaligayan. Kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Manalangin kayo kapatad, baning kako at kaya kayong daon matanggapi harapaning Diyos, ipang mayupayang tuto. Tanggapan na saning ginoy tindaon karinggamat mo, kay kapurit kaligayan kay ang lagyo, kay kakatayin kasaplala ng mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming biglalang, ilapit mo kaya sana king kaligtasan, kapamilatan dareting ay nadaralami king kekang karangalan. Tanggapan may tinggana pa sakripisyong pigkalob mo kaya kami. Panwanan mesa, antimonong makanano mong pepanwanan dingay ng Abel. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatili kaya kayo. At kekan timore, Yat nayo laring pusuyo. makayat nano king gino, Pasalamatan tayo ing ginu a Diyos tamo. iting karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa. Diyos king alanangga at lubos mayupaya. King lugod kaya kayang lelanganing tao at inyang mga intulid yang may parusan. King kekang pakalulu kaya kayang kinabos. Kapamilatan ng Kristong ginumi, kapamilatan na ring anghelad ding sablang koro ning banwamit mong kapagmulalan lang sasamba harapan mo. Ing siwala mi makisanumetong sana king karela, kabang kakantaring mit mong tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming ang pupuri. Tune kapin banaloy bahay king panibatanan ing sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi. Pabanalan mo sa nareting ayin king espiritu mo. Ban para kaya kami malyari lang katawan. At daya ning ginuming Yesukristo. Bayo yami daon ko sang loob king pamaylas at kamatayan. Kinwaning tinape. At pepasalamat yakeka. Piraso ne. At binyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikayungan at mangan kayo kaniti, uling itiya ing kanakong katawan, amidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan kinwaning kalis. Pasibayo yang pepa salamat keka, at binyaning kalis karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikayungan at minum kayo kaniti. Itiya ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanang kang tipan, ami bubu para ke kayo at para karing sablang tao. Banketa may patawaran la ring kasalanan. Dabtan niyo iti bilang kapigaganakan kanako.
Maulaying misteryo ning kasalpantayanan. Inyagining kaganakan mi o ipaing kamatayan at pamanyubli ng bebiening anak mo. Daraon mi akeka iting tinapening be ating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo. Ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo kingi kaming ansanang misulusulo king katawan at daya ng Kristo. Tipuna na kaming anting metong ning banal na Espiritu. Ganakan meo ipaing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, bang miganap ya king lugod, kambe ng Francisco yung kaya kaming Papa, i-Florentino yung kaya kaming Obispo, i-Pasiano yung kaya kaming Obispo emerito, i-Among Rafi yung kaya kaming Rektor, ding sablang pari, diakono, magpari, at ding anak mong makatipon ngeni king banal mong harapan. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling me at ding sablang mayango na biye. Tanggapan mo sana, king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan gaw mo kengang karapat dapat magkamit king biye alananga. Ban kaya be ng Maria yung kapilan mang Birhen induning Diyos. Kaya be ng San Jose yung keng esposo. Kaya be ring apostola ding sablang santo. At tinupad king malmong kaburian king kekabaning panahon. Puriyan dakat paligayan kapamilata ng Yesukristong, kekang anak. King kapamilata na kambenat kaya, kagumning banal a Espiritu, pupurian ang pong parangalanda ka, o ipang lubos mayupaya, manggaman kingalanganga. Gini po king mitmong kapakumbaban at kapanaligan king Dios, mausta mong ngini anting metong nga pamilya, king ipatamong at syubanwa.
Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupaning kekang pakalulo, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesukristong ke kaming talapangabos. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, no nelawan mo ing kasalpantayanan na ning kaya kang iglesia. At pamayapan may ampong bilugan, nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alananga. Ing kapayapana ni ginutamong Jesucristo, parati asanang mantabe kaya kayungan. At kaya kaante mo rin. Gini po anting metong nga pamilya, ipakita mo yung misasan metong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kayo. Kaluguran na kapatad nyo, Kristo ing Kordero ning Diyos, ing ginutamang Yesus, amitimawa, kaya katamo, iba't king kaya katamong kasalanan. Mapalad tamo, itamong mayaos makisulo, kaniting apuna na ning lugod at pakalulo. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat yikasmi nga mano mo, kumayap na ako. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banala na sakramento. Kaluguran da ka, may git kisablang bagi, at pagnasan ko, intanggapan da ka. Dapat pauliningin pinandit, era ka atanggap kin sakramento. Umeka mo mang espiritual kinin puso ko, kakaulan da ka, bala mo wari at yuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan in sarili ko kaya ka. Mo sana pa intulot kapilanman, ing mikawani ko kaya ka. Amen.
ing katawan ng Kristo. Amen.
Manalangin tamo. O ipaming malugod mananunasan ang dating misteryo pagkaluban da king bayong paharasan at iyatad da kami king meto nga bayong biye kayabe mo. Iti adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ausan ke po ing pamuntok ning kakatamong konseho rectoral pastoral ni Dr. Brother Taro. Bobby Cortez para king amano ning pamipakilala at amano ning kapasalamatan king kakatamong may nimuna king banal a misa. Bayangin ng Diyos po kay katamungan. Muli tayo pong pasalamatan ing paring nagmisang ngayon ni kay katamo, king kaalam ng aldo ni kay katamong novenaryo, bilang pamagsadya king kapiestanan ning apong mamakalulu. Taga-mawake, mabalakat siya po, at may bayit siya ketang April 21, 1994. May karal at may yariya po kayong pangapari na kita king Mother of Good Counsel Seminary at may ordinan bilang pari ketang June 17, 2022. Ngayon pong badwang ngiti. Po. Kita king Christ Prince of Peace, mabalakat, mawake mabalakat. Po. At kasalukuyan po makadestino ya bilang parochial vicar kita king Holy Cross Parish, King Lubao. Po, pasalamatan tayo po at palakpakan ni Reverendo Padre Ervin Justin Pineda. Among salamat po kay pamanang kapyo kay imbitasyon mi nga magmisang ngayon ni Kabengya na ini. At siyempre po, salamat po kay kayong ang pesitagon ngayon ni Kabengya na ini. Pasibayo po, dakal pong salamat. Dakal mo naman pong salamat, metong pong karangalan ng makapagbalik, makapasalamat kang Apo at makapanimuna king Santa Misa kay Abeyo. Kalupan na po nga sabi ng Brother Bobby, nandin, makadestino ko po king Santa Cruz Parish, Santa Cruz Lubao. Baluya po na ining patron me, Apong Santo Cristo, makapakuya po yung Ginong Yesus king Cruz, ingawas mi mo naman po kaya Apo. Apong mapamakalulu. Inya naman, nuka rin ka man, basta maniwala at sasalpantaya kaking Diyos, nakalakwan ning kayang pakalulu. Amen? Amen. Talakad tamo po ngeni para king tawaling bendisyon. Inginu manatiliya kaya kayo. At kaya kaante mo rin. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutu, ingi pa, inganak, at ing banal na Espiritu. Amen. Ing misa tamo mi daone, umena kayo king kapayapan at kapakumbaban king pamanalangin king Diyos at pamanyamba kang Apo Santo Cristo, Apong mamakalulu. Salamat king Diyos. Palakpakan tayo po, Iapo.